Dzień dobry. Dzień dobry Pani. Mamy dzisiaj przyjemność rozmawiać z Panem Henrykiem Wyczarowskim, właścicielem zakładu HP Ceramik. Zgadza się. Zgadza się. Proszę nam powiedzieć, dlaczego zdecydował Pan się na otworzenie, prowadzenie własnego zakładu? Jaki był główny motyw? Myślę, że po prostu tak się ułożyło życie, ponieważ przez wiele lat byłem pracownikiem Instytutu Szkła i Ceramiki i sobie nie wyobrażałem innego życia, ale w którymś momencie, wskutek zbiegu różnych okoliczności, odszedłem z Instytutu, zatrudniłem się w zakładach prywatnych. Po kilku latach pracy w tych zakładach, organizując między innymi ośrodki badawcze, razem z właścicielami doszliśmy do wniosku, że formuła własnej działalności gospodarczej będzie bardziej opłacalna dla obu stron. Głównie finansowo, bo zakres obowiązków się nie zmieni. I takie były początki firmy. Rozumiem. To jak gdyby bazowało na Pana decyzji, a czy ktokolwiek z członków rodziny wywierał decydujący wpływ teraz aktualnie na losy firmy? Czy Pan jest głównym decydentem, to w Pana rękach pełnia władzę? Jak to się u Państwa odbywa? Zawsze były to moje decyzje, oczywiście, że konsultowane z rodziną, ponieważ człowiek jest zwierzęciem rodzinnym. Tak jest. I zarówno kierunki rozwoju, jak i zakresy działania były zawsze wynikiem moich przemyśleń, ale również w dużym stopniu wynikały z możliwości znalezienia źródeł utrzymania dla firmy na zmiennym rynku. Rozumiem. A ilu członków rodziny aktualnie jest niejako zaangażowanych w pomoc, w działania firmy? Jak to wygląda? W dalej działalności żadna z osób, natomiast dorywczo są zatrudnione moje obie córki, różnie, w zależności od potrzeb albo w pracy organizacyjno-administracyjne, albo w zakresie kontaktów zagranicznych. Rozumiem. Z tego, co zdążyłam zauważyć na stronie internetowej, firma istnieje już 14 lat na rynku. Tak, powstała w 1999. Tak, czyli 14 lat na rynku. Czy w tym długim okresie czasu zdarzyły się takie sytuacje trudne, z którymi trzeba było sobie radzić i które wymagały pewnej walki? Czy mógłby Pan o takich sytuacjach, o takich trudnościach nam opowiedzieć? Na pewno się zdarzały, ponieważ chyba nie tak istotne, żeby trzeba było o tym rozpamiętywać, pamiętać. Niewątpliwie wiązało się to z samym charakterem działań, ponieważ podstawową działalnością na samym początku było doradztwo technologiczne i organizacja, nadzór nad nowymi technologiami. Czyli trzeba było technologię opracować i ją wdrożyć, co wiązało się ze stałą obecnością na terenie zakładów. Praktycznie działalność była prowadzona poza stałą siedzibą firmy. Innym elementem trudnym były początki współpracy z firmami ukraińskimi, głównie z powodu problemów graniczno-celnych. To się aktualnie na tyle zmieniło, że już nie stanowi problemu. To chyba takie największe trudności, bo inne udawało się łatwo pokonać dzięki wiedzy, którą wyniosłem między innymi z pracy w Instytucie. Rozumiem. Można to jakoś podsumować, czyli powiedzmy, że mamy 3 problemy albo trudności. Trudnością
był fakt, że w zasadzie dużo czasu spędzał Pan, prawda, poza domem, tak? Tak, owszem. Czyli może chyba długi okres pracy też, wydłużony dzień pracy? Przez wiele lat sprowadzało się do tego, że prowadziłem działalność na terenie zakładu, w którym współpracowałem. Czyli tam miałem i swoją siedzibę, i swój warsztat pracy, i pole działania. Rozumiem. Czyli praktycznie rodzina mnie widziała w soboty, w niedzielę. I to nie zawsze. Ojej, no to tak. I to był ciężki okres, zwłaszcza w momencie, kiedy pełniłem jednocześnie, będąc właścicielem firmy, byłem zatrudniony jako dyrektor techniczny zakładów Avanti. A rozumiem. Można też powiedzieć, że Pana firma nie jest jak gdyby taką typową firmą, z którą typową produkcyjną firmą, absolutnie, bo tutaj główny ciężar to jest, prawda, doradztwo, usługi eksperckie, tak to można nazwać, które są jak gdyby wynajmowane przez inne firmy. Moja firma na pewno jest w ogóle nie tylko wśród firm ceramicznych bardzo specyficzna, dlatego że tak jak Pani zauważyła, w dużym okresie czasu pełniła głównie funkcje ekspercko-doradcze. Natomiast w zależności od możliwości i potrzeb pojawiających się powstawania nowych produktów, również prowadziła działalność produkcyjną. Między innymi uruchomiliśmy produkcję zakończeń do profili ceramicznych, produkcję jakichś elementów specjalnych, współpraca z kilkoma zakładami, gdzie razem z nimi jako konsorcjum uruchamialiśmy produkcję nowych wyrobów, na przykład zlewów laboratoryjnych. I takich elementów się znalazłoby na pewno jeszcze dużo więcej. Ale te działalności były zawsze kończone w momencie, kiedy albo pojawia się duży konkurent, który mógł zainwestować w maszyny i rozwinąć tą produkcję, albo po prostu produkcja niszowa zanikała. Pewną specyfiką mojej działalności jest to, że do produkcji często wykorzystuję własny park maszynowy, natomiast generalnie nie zatrudniam na stałe pracowników. Pracownicy są zatrudnieni na umowy, zlecenie, umowy o dzieło z wykorzystaniem właśnie mojej znajomości rynku, zarówno rynku pracy, jak i rynku technologii. I do konkretnych zadań powołuję ad hoc zespoły, które realizują dane zadania produkcyjne. W tej poprzedniej wypowiedzi wielokrotnie padały takie stwierdzenia jak nowe technologie, prawda, nowe produkcje, uruchomienie. Owszem. Więc to na pewno się to wiąże z czymś w moich oczach, z czymś profesjonalnym, można powiedzieć z jakimś sukcesem. No bo skoro to są nowe rzeczy, tak, w nowych technologiach, proszę mi powiedzieć, co Pan uznaje w swojej działalności za taki największy sukces? Co się Panu udaje? Uważa Pan, że rzeczywiście to się udało, wyszło fajnie, przerosło oczekiwania nawet? Rozumiem, że już w okresie, kiedy prowadziłem działalność gospodarczą. Tak, oczywiście, cały czas o tym rozumiem. Wydaje mi się, że za taki sukces można uznać zarówno uruchomienie produkcji płytek monoporoza 10x10 w zakładzie Cynka Skarbek, jak również uruchomienie produkcji tychże samych płytek oraz profili ceramicznych w ceramice Avanti. Rozumiem, czyli to są dwa takie Tak mi się wydaje, że to jest największy sukces. A zapadła Panu w pamięci jakakolwiek porażka? No to się nie udało, albo mogliśmy to zrobić inaczej. Gdybym wiedział, że tak mógłbym zrobić, gdybym dysponował tą wiedzą, którą mam dzisiaj, zrobiłbym to inaczej, nie byłoby tej porażki. Albo porażka była niezależna ode mnie. Tak? Wydaje mi się, że różne. trudno powiedzieć, wie Pani, o porażce w sensie takim, sensu stricte. Tak. Natomiast niewątpliwie
myślę, że jest to jakaś porażka, że nie udało mi się uruchomić produkcji paliwa ekologicznego, który doprowadza do tego, że nie mamy popiołu, a odpad celeczny, który jest gospodarczo użyteczny, czyli nigdzie na hałdę nie idzie. Jak również nie udało się uruchomić ceramizacji odpadów. Ale to jest jak gdyby jeszcze wcześniejsza właśnie działalność, już rozpoczęta jeszcze w instytucie. To są jakby. A niewątpliwie również uważam, że mając aktualną wiedzę, zrobił jedną rzecz. Znacznie wcześniej rozpoczął swój dialog z przemysłem i rozpoczął własną działalność gospodarczą. To nie było słyszeć, tak. Rozumiem. Może Pan powiedzieć, że jest Pan zatem niejako człowiekiem sukcesu. A jakie cechy, jak Pan myśli, o tym decydują? Co jest najważniejsze? Proszę Panią, na pewno wiedza, wytrwałość, umiejętność kontaktu z ludźmi. To są 3 cechy, które powinno się posiadać. Czyli Pan jak gdyby założył firmę, jest to pierwsze pokolenie, można powiedzieć, jest to pierwsze pokolenie. Czy firma w jakiś sposób dba o wizerunek? Czy ma jakąś właśnie politykę jego kreowania, jej kreowania? Znaczy, o polityce jest ciężko mówić, dlatego że jest to firma mała, praktycznie jednoosobowa, jeżeli nie licząc właśnie powołanych zespołów, które potrafią liczyć po kilkanaście osób. Ale moja działalność składa się do kreowania takiego zespołu i do koordynacji jego pracy. Natomiast niewątpliwie staram się dbać o swój wizerunek, czyli nie podejmuję prac, których nie jestem w stanie zrealizować z uwagi na brak wiedzy czy kompetencji. Drugie, staram się wykorzystać istniejące kanały informacyjne, głównie internet, poprzez założenie własnej strony. Jak również ostatnio zostałem zaproszony do stworzenia swojego wizerunku firmy w wydawnictwie Kto jest kto? To jest Huk. I właśnie w tej chwili, w tym najbliższym wydaniu się powinno to ukazać. Oprócz tego na przykład przeszkoliłem swoją córkę w zakresie technologii ceramicznych w innych zakładach. Czyli przygotowuję sobie zastępcę, gdyby, ale nie jest to pewne wcale, że tą drogą pójdzie i że ta firma będzie... Uprzednio wrócimy sobie do tego aspektu poruszonego przy okazji łatwości lub trudności związanych z uzyskiwaniem od potencjalnych klientów lub zleceniodawców informacji, czego naprawdę od nas potrzebują, bo prawda jest ta wiedza merytoryczna, ale jak mnie stary mistrz uczył, tak. nie jest ważne, że my wiemy, że czegoś tak nie robi, tylko ważne jest w działalności rzemieślniczej, czy tak jak nasza, zrobienie tego tak, jak sobie życzy tego klient. I to jest podstawa jakiejkolwiek działalności rzemieślniczej. To jest ważne, że tak się nie robi. Klient sobie życzy, to tak należy zrobić. Rozumiem. To jest taka już niejako personalizacja, tak? Można to tak nazwać, tak? Dobrze. A czy te pierwsze kontakty, w tych pierwszych kontaktach, w tych pierwszych rozmowach po założeniu własnej działalności jest jakaś różnica, którą teraz na przykład na początku na pewno było trudniej rozmawiać niż teraz, mając już tą całą wiedzę? Trzeba zacząć od tego, że jak już podkreślałem kilka razy, moja działalność była bardzo specyficzna. Sama forma powołania firmy była też specyficzna. Ona była podyktowana obopólnym porozumieniem firmy, w której byłem zatrudniony, i mojej decyzji. W związku z tym ja nie musiałem szukać klienta, już miałem
stałego klienta, z którym współpracowałem. W związku z tym to było ułatwienie. Trudnością może było to, że właśnie nie zawsze można było się porozumieć z właścicielami firmy w zakresie możliwości realizacyjnych. Czyli rozejście się tego, co by oczekiwano i co było z punktu widzenia inżynierskiego technicznie możliwe. Także tak, to myślę, że to było. A, czyli to można powiedzieć, czy to można nazwać trudnościami komunikacyjnymi, jak Tak. gdyby? Myślę, że tak. Sposobem przekazywania informacji, prawda? Sposobem przekazywania informacji i poziomami doświadczeń czy wiedzy. Właściciel oczekiwałby określonych rozwiązań, natomiast argumenty inżynierskie czy techniczne nie zawsze trafiały na podatny grunt. Rozumiem. Czy ma Pan jakieś plany na przyszłość? Tak, na razie tak. Czyli są to jakieś, że coś będzie realizowane w sensie, powiedzmy, nie wiem, rozszerzyć, wejść, zbudować. Czy to są bardziej wizje, czy plany? Z jednej strony są to plany, z drugiej strony jest to wizja. Dlatego, że chciałbym, aby ceramicy potrafili stworzyć forum, na którym będą mogli zarówno wymieniać swoje doświadczenia, jak i się wzajemnie wspierać. To jest jedno. I to nie jest związane z działalnością wprost firmy. Z drugiej strony od lat pasjonuje mnie utylizacja odpadów w sposób niezagrożający środowisku. Chciałbym te działania dalej kontynuować. Na tej samej zasadzie, że nie będę tworzył nowych instytutów, nowych przedsiębiorstw, ale raczej konsorcja. Rozumiem. I to jest następny kierunek. No i ostatnie moje dziecko ukochane to jest renowacja zabytków, które są bogactwem naszej kultury, nie tylko naszej. W związku z tym rozwijamy wszystkie technologie, które są zapomniane, względnie mogą służyć do odtworzenia i czy uzupełnień naszych zabytków materialnych, ceramicznych. Dziękuję. A jeszcze zapytam o jedną rzecz. Już pytałam wcześniej o sukcesora, o następcę, wspominał Pan o córce, ale z punktu widzenia projektu, jak wyobrażałby sobie Pan przebieg takiego procesu? Powiedzmy, że tak, córka się decyduje i mówi tak, tato, chcę prowadzić dalej naszą rodzinną firmę. Jakie miałby Pan obawy, jak minimalizowałby Pan ryzyko, prawda? To znaczy na pewno wtedy uważam, że musimy zmienić profil działalności firmy. Musiałaby to być firma typowo usługowo-produkcyjna. Rozumiem. Czyli wytwarzać ceramikę. Myślę, że potrzebny był jeden z dwóch kierunków. Albo ukończenie Akademii Sztuk Plastycznych, albo zdecydowanie się na skończenie studiów ceramicznych i rzetelne prowadzenie produkcji. Prawdopodobnie bibelotów. Rozumiem. A jeżeli chodzi o przekazywanie jak gdyby swojej wiedzy? Tego się nie da zrobić, ponieważ ta moja wiedza wynika zarówno z lat doświadczeń, wiedzy zdobytej w instytucie, jak również z wielu kontaktów z kolegami, których już nie ma i takich ceramików już nie będzie, przynajmniej w naszym kraju. Czy u Pana w firmie, nawet podczas projektów,
stosuje Pan jakiś specyficzny rodzaj komunikacji, jakiś przepływ wiedzy, informacji? Czy on jest jakoś kontrolowany, ten proces, stymulowany? Staram się swoją wiedzę przekazywać zarówno kolegom, rówieśnikom, jak i młodszemu pokoleniu poprzez w każdej rozmowie, jaką prowadzę, jak również poprzez publikowanie w czasopismach. Mam również zamiar, ale nie wiem, czy to wyjdzie, napisać książkę poświęconą właśnie ceramce historycznej, technologii ceramiki historycznej, ale wykorzystując właśnie współczesne kanały informacyjne, a nie druk. Gratuluję, bardzo świetny pomysł uważam. No cóż, wydaje mi się, że dla mnie to było bardzo owocne spotkanie. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Wyszło nam to znakomicie. Cieszę się Cóż bardzo. mogę powiedzieć? Życzę sukcesu w realizacji wszystkich zamierzeń. Dziękuję bardzo. Życzę również tego Dziękuję samego. bardzo.